Уалдзыгон мӕй йӕ цалхыдзаг куы бавӕййы, уӕд ирон адӕммӕ ӕрлӕууы хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Куадзӕн. Рагзаманты-иу уыцы бон ӕрхауд Тутырты фӕстаг хуыцаубонмӕ. Уый размӕ-иу ком фӕдардтой ӕмӕ йӕ ном дӕр уымӕй равзӕрд, ома комуадзӕн. Рагон бӕрӕгбон кӕй у, уый тыххӕй йӕ чиныджы «Ирон бӕрӕгбӕттӕ» фыссы Уарзиаты Вилен дӕр. Ацы бӕрӕгбон райгуырди зайӕгойты ӕгасгӕнӕг ӕмӕ марӕг хуыцӕуттӕн ма куы табу кодтой, уыцы рагзаманты, ома незамайнаг скӕсӕны дуджы рӕстӕг. Хоры рзадыл аудӕг кӕнӕ бӕркадсурӕг зӕдтӕн нал куывтой, фӕлӕ райдыдтой чырыстон бӕрӕгбӕттӕ кӕнын. Всеволод Миллер куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбӕттӕ сӕ мидисмӕ гӕсгӕ рауадысты ӕмхуызон. Уый та дзурӕг у, чырыстон дины рагзамантимӕ баст кӕй сты, ууыл. Куыд загътаид Карл Густав Юнг, ой алы алы адӕмӕн дӕр ис коллективный бессознательный. Кӕсы ӕвӕрд у йӕ сӕйрагдӕр мидис алы адӕмыхаттӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы коллективный бессознательный адӕймагыл фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр дын ӕй уӕддӕр дӕ ӕрвиты уыцы фӕндагыл, кӕсы дын равзӕрстой дӕ фыдӕлтӕ. Ирон адӕмӕн сӕ коллективный бессознательный ӕвӕрд у удыл, уды сыгъдӕгдзинадыл кӕй хъӕуы алы бон дӕр хъуыды кӕнын. Вилен куыд фыссы, уымӕ гӕсгӕ-иу адӕм развӕлгъау райдыдтой цӕттӕ кӕнын бӕрӕгбонмӕ. Сфыхтой бӕгӕны, рауагътой арахъ, бацӕттӕ кодтой кусарт. Алы ранӕй иухуызон нӕ кодтой, фӕлӕ кӕмфӕнды дӕр ӕрвыст цыд хъӕлдзӕг ӕмӕ райдзастӕй. Алыгъуызон бафиппаинаг ӕгъдӕуттӕй дӕр цух нӕ уыд. Чындзытӕ цыдысты дон хӕссынмӕ. Дон-иу хастой ӕнӕдзургӕйӕ, тындзгӕ-иу хӕдзары смидӕг сты. Куадзӕны хсӕв хаст донимӕ хӕдзармӕ Хуыцауы хорзӕхтӕ ӕрбацӕуынц, зӕгъгӕ, нымадтой. Ӕфсин бӕрӕгбоны хыссӕ кӕмӕй кодта, уыцы ссадыл-иу уыцы донӕй дзуар сӕ сахаты уадзгӕйӕ дзырдта: Доны зӕдтӕ, хӕрзаудӕнгӕнӕг зинтӕ ӕмӕ фарны куадзӕн. Ацы хӕдзары фӕхайджын кӕнут дунейы хӕрзтӕй ӕмӕ фӕрнджын сахат дон чи систа, мӕн дӕр уыимӕ сбарут. Фарнхӕссӕг куадзӕн, нӕ кӕрдзынтӕ дын хӕлар уӕнт. Алкӕмӕн дӕр уыдис ацы бӕрӕгбонимӕ баст хӕсӕвӕрд. Куадзӕны размӕ ӕхсӕв сфыцынц дӕргъӕццон дзаджджын гуылтӕ ӕмӕ ӕйчытӕ. Хӕдзары лӕппутӕ куы вӕййы, уӕд сын сӕ сӕ нывӕрзӕнты сӕвӕрынц. Уыдон хъуамӕ сӕударӕй фестой ӕмӕ фыццӕгтӕ акомдзаг кӕной. Уый фӕстӕ та иннӕ бинонтӕ чи куыд цӕуа, афтӕ сӕ ком уагътой. Хӕдзары ӕфсин раздӕр цы уӕлибӕхтӕ ӕмӕ нозт, стӕй ӕйчытӕ сцӕттӕ кодта, уыдонӕй. Уӕлдай хъӕлдзӕг та уыдысты сывӕллӕттӕ. Ног сырх уӕлӕдарӕстӕ сыл-иу скодтой, стӕй мӕнг цӕсгӕмттӕ ӕмӕ алыхуызон хъӕргӕнӕнтимӕ зылдысты хӕдзӕрттыл. Адӕмы уырныдта, уыцы мӕнг цӕсгӕмттӕ хъӕр, загъд ӕмӕ тӕрсӕнгӕнӕн сурӕттӕ фыдбылыз кӕй фӕсурдзысты. Уогӕ сӕ дини медӕгӕ чидӕр аразтонцӕ, уой аразтонцӕ сӕ уоди туххӕй. Уомӕн ӕма уодтӕ нӕ хецӕн кодтонцӕ сӕхе лӕдӕрундзийнадӕй дӕр ӕма сӕхе мӕнӕ уруссагау ӕвӕй куд фӕззӕгъунцӕ, я. Куадзӕны бӕрӕгбон-иу бинонтӕ хӕдзары куы скуывтой, уӕд стӕй ӕнӕмӕнг цыдысты уазӕгуаты хиуӕттӕм ӕмӕ зонгӕтӕм, фӕлӕ фыццаджыдӕр зылдысты сыхӕгтыл. Алы уазӕгӕн дӕр балӕвар кӕнынц къуыдырфых ахуырстӕй. Куы-иу ӕй бахордта, уӕд-иу загъта: «Чырысти, мӕ комдард дын барст фӕуӕд». Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ-иу раздӕр кӕй ӕрзылдысты ног мӕрдджынтыл. Не таста. Выпьем сначала за упокой души хозяйки моего друга Симона. Верно, беда. Рухсаг у, Сухурбян. Рухсаг. Барастыр, царь мертвых строг, ты хоть с ним не спорь. Бӕрӕгбон циндзинадӕй фидауы, афтӕ куадзӕн дӕр. Бӕрӕгбон-иу хъӕуы астӕу хъазт скодтой ӕмӕ-иу талынгтӕм фӕкафыдысты. Тынг кадджын уыди куадзӕны ӕйчытӕй хъазт. Сӕ иу хуынди тулӕнтӕ, иннӕ хъуырццытӕ. Рагон адӕмтӕй бирӕтӕм уалдзыгон бӕрӕгбӕтты рӕстӕг айк тынг кадджын уыди. Абон бирӕтӕ кӕрӕдзи ныхмӕ ныллӕууыдысты, рагон ирон бӕрӕгбон у куадзӕн ӕви нӕ. Алчи ацы фарстайӕн кӕмӕн куыд амоны йӕ дины уаг, афтӕ дзуапп дӕтты. Фӕлӕ быцӕу кӕныны фӕлтауӕй нӕ иудзинады хос куы скӕниккам, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид.